God will never finish his work unfinished on the way. When you think it is unfinished, it indicates that your common sense is unfinished. God has left his essential and secret message in these paintings under the name of unfinished. In order to know the secret, we have to get out of that unfinished common sense right now. 神は決して自分の仕事を途中で未完成のまま終えません。もしあなたがそれは未完成であると思うなら、あなたの常識が未完成であるということになります。神は未完成という名のもとで、それらの絵画の中に神の重要かつ秘密のメッセージを残しました。その秘密を知るためには、まずあなたはその未完成の常識から抜け出なければなりません。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. This woman is the woman on the far right of the picture entitled The Entombment, which is said to have been painted by Michelangelo Buonarroti. This woman is clearly being abused. Please have a look at this woman carefully. Her nose is broken and the skin around her eyes is swollen. Then you might wonder who this woman is, but I think she is Maria Bethany. She is the wife of Shamash Jesus. In the picture entitled The Entombment, Shamash Jesus is depicted as being killed by Inanna Maria and others. So, even if you think that Shamash Jesus' wife was also being abused by Inanna Maria and others, nothing may be not wrong. This woman is Maria Bethany. She is not considered to be other woman than Maria of Bethany. Yes, she is Maria of Bethany. I think that's why the woman looks so sad, looking away from Shamash Jesus. この女性はミケランジェロ・バロノティが描いたと言われている埋葬と題された絵のその右端に描かれている女性です。この女性は明らかに虐待を受けています。
鼻は砕け、目の周辺は腫れ上がっています。で、この女性が誰であるかについてですが、私はベタニアのマリアであると判断しています。つまり、シャマーシュイエスの妻ということになります。埋葬と題された絵の中では、シャマーシュイエスが異難なマリアたちに殺された様子が表現されています。だからそのシャマーシュイエスの妻もまた異難なマリアたちによって虐待を受けていたと考えても何も間違っていないということになるのではないでしょうか。この女性はベタニアのマリアです。また他の女性であるとは考えられません。ベタニアのマリアです。その女性は悲しげな表情でシャマーシュイエスからは目をそらしています。それはそういう理由によるものであると私は考えています。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Five people are depicted in the painting of the Entombment, which is said to have been drawn by Michelangelo Buonarroti. In the center, dying Shama Jesus is drawn, but on the far right, I, Hiroshi Hayashi, judge that the lady there is Shama Jesus' wife, Maria Bethany, sadly her face looking away from Shama Jesus. However, there are obvious traces of abuse around her eyes, on her cheeks, and on her face in Maria of Bethany. Look carefully at the lady. But why is there any evidence of such abuse on the face of Maria of Bethany? Beyond those traces is the darkest history hidden in Roman Catholicism or Mariaism. ミケランジェロが描いたとされる埋葬と題された絵の中には5人の人物が描かれています。中央に瀕死のシャマーシュジーザスが描かれていますが、その右端で悲しげに目をそらしているのが私林博はそのシャマーシュジーザスの妻のベタニアのマリアと判断していますが、そのベタニアのマリアの目の周辺、頬、顔には明らかに虐待を受けたと思われる痕跡が残っています。注意深くその女性をご覧になってくださいが、なぜそのベタニアのマリアの顔にはこのような虐待を受けた痕跡が残っているのでしょうか。その痕跡の向こうにはローマンカトリック、つまりマリア教に隠された暗黒の歴史が隠されていました。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan.
According to the collation of other documents, Michelangelo's painting entitled The Entombment is supposed to be Michelangelo's work drawn in 1501. But no one knows if it's really a Michelangelo's work. In other words, the Entombment is supposed to be a painting in full mysteries. By whom and when was the Entombment drawn? It seemed to have a long and complicated story in it, but only one thing is clear, that a very important message of God was hidden in its painting. Michelangelo Net official website writes about the Entombment as follows. The Entombment, which is displayed in London National Gallery, is now widely attributed to the master of the Italian Renaissance, Michelangelo Buonarroti. This unfinished painting is thought to be the altarpiece that was commissioned from Michelangelo for the church of Sant Agostino in Rome around 1501. However, it was never delivered, and Michelangelo returned the payments he had received. Perhaps because the Entombment is unfinished, there is no surviving reference to the painting by any of Michelangelo's contemporaries. ミケランジェロが描いたとされる埋葬と題された絵について、他の文献の称号からミケランジェロの埋葬と題された絵画は一応1501年に描かれた作品ということになっていますが、それがミケランジェロの作品かどうか本当のところ誰も知りません。1640年代になって初めてそれがミケランジェロの作品として公式に認定されました。つまり埋葬は謎に満ちた絵画ということになっています。誰によっていつ埋葬は描かれたのか、それを話せば長くて複雑な話になりますが、それはともかくもこの絵画の中には神から人間に与えられた重要なメッセージが隠されていたことだけは事実です。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan.
This is a statue of Pieta sculpted by Michelangelo Buonarroti. So, have you ever thought like this way about these things, about the Pieta? Why is the woman in the Pieta, sculpted by Michelangelo Buonarroti, wearing a mourning dress? Then you might say that it's quite natural because Mother Mary is mourning the death of her son Jesus. In mourning the death of her son Jesus, Mother Mary is wearing a mourning dress. Okay, then I will ask you again. This is also a sculpture named the Virgin and Child, sculpted by Michelangelo Buonarroti. It is generally said that